Vi los anuncios de los auriculares Degenbeam Vasound Reft y sus promesas me parecieron demasiado buenas. Prometen ser ultraligeros, 3.9 gramos, cómodos para dormir, sonido nítido, cancelación de ruido, baja latencia para juegos, batería duradera e IPX6. Un producto premium a precio de ganga. Pero ignoremos el marketing, esto huele a estafa dropshipping. Primero, no existen auriculares milagrosos talla única. Clientes reales reportan audio deficiente, micrófono malo, construcción barata, incomodidad, y que llegan dañados o dejan de funcionar rápido. La cancelación de ruido es puro marketing. Segundo, Vision Beam tiene historial. Esta marca ya vendió el proyector Vision Beam, una importación barata con falsas promesas. Ahora repiten la jugada con auriculares, mismas tácticas, anuncios llamativos, descuentos urgentes y avales falsos. Las reseñas lo confirman. En Trustpilot, Vision Beam tiene un 3.6. Pero la mitad de las 5 estrellas son sospechosas, mientras un tercio son de 1 estrella, quejas por retrasos, mala calidad y reembolsos fraudulentos. Los pedidos tardan semanas o no llegan, y si pides reembolso, te cobran o te ignoran. Lo peor es que no son innovadores. Son copias genéricas de 5 euros/dólares de Alibaba o AliExpress. Vision Beam solo les pone un nombre bonito, los vende a 40 euros/dólares o más, y usa ofertas falsas como descuento de temporada o 2x1 con envío gratis. Claramente, los Degenbeam Vasound Reft no son premium. Son importaciones baratas revendidas con marketing engañoso. Si buscas calidad, opta por marcas reconocidas y evita estas estafas dropshipping. ¿Viste sus anuncios o probaste estos auriculares? Comparte tu experiencia en comentarios para ayudar a otros. Si te fue útil, dale me gusta y suscríbete para más alertas de estafas e investigaciones.